Bunã seara shi ghini vinit la altã muabeti adzã. Cu mari harauã vã spun cã adzã u avem oaspitã Iana Mihailova. Iana lucreadzã la Televizia Natsionalã dit Machidunia di Nordu, sectsia pi armãneashti, di la anlu 1993, cari va s-dzãcã aproapea umpli 30 di anj di lucru aclo, prota ca giurnalistã shi dapoaia ca redactor, shi va s-videts lucrul a lor, tsi lu adarã aclo, easti ti mirachi, au trei emisii pi armãneashti pi dzuã, va s-zburãm cama multi di aestu lucru cama dapoaia. Iana bitisi Facultatea di Relații Politice la Universitatea di Beligradi, tu Sãrbii, shi cama dapoaia adrã shi un master ti management la Universitatea di Scopie, tu Machidunia di Nordu. Iana easti shi coautor ti cãrtsã ti limba armãneascã, ti sculii, ti clasili 3-8, ti cilimeanj, ama shi cãrtsã ti limba armãneascã, ti facultati, ti sectsia di filologhii di Scopie. Shi easti shi prezidentã la Sutsata Armãnjlor, iu adrã multi proiecti ti limba shi ti cultura armãneascã, ahãnti multi mshati shi ti mirachi tsi ari adratã, mizi ashteptu s-zburãm ma multi di tuti. Cara s-avets ntribãri ti Iana, s-bãgats pi frãndza di Facebook shi va s-apãndãsim cara s-avem oarã. Ashi cã tora voi s-dzãc ghini vinish, Iana, shi haristo cã aprucheash climarea noastrã. Ghini vã aflai shi haristo multu tsi mi climat. Voi s-vã pitrec mari ncljinãciunj shi urãri ti aestu lucru, ti ideea a voastrã, voi tinirlji armãnj dit Romãnii, cari lu ahurhit aestu proiectu shi pot s-dzãc cã hits unã grupã dealihea cu multi idei originali, cari au dealihea sãnãtoasi valori, cari va s-armãnã ti eternitati, pot s-dzãc. Tsi mushat, avem nãdia s-hibã ashi, avem umutea s-hibã ashi. Shi eu pistipsescu, da. Am mari harauã ti aestã muabeti, ama ninti s-zburãm di tuti aesti lucri mshati, tsi dzãsh, tsi li adrash tini, vream s-ahurhescu cu unã ntribari niheam personalã, di tuti aesti, di lista aestã mari di lucri mshati adrati, cari dzãts tini cã easti nai ma marli succeslu a tãu? Mutrits tora s-vã spun. Eu, ca jurnalistã, multi ori am adratã interviu shi cunuscuti numi armãneshti, li am ntribatã shcurti ntribãri cu cari lipseashti s-apãndãseascã, icã cu da, icã cu nu, schema shcurtu, ma nji minduiam, mini cãndu s-mi ntreabã vãrã ashitsi, nu ari s-am apandisi. Ashi cã tora aestã nu ashtiptam, ama iara vã dzãc cã ti mini familia easti pi protlu loc. Pi ningã atseali tsi tuti li spusesh, suntu dealihea, mini putea ashitsi nu li am minduitã ta s-li ardãpsescu, tsi tut am agiumtã tu bana a mea, ma tora mi hãrsii cãndu tini tuti li ardãpsish ashitsi shi dealihea haristo multu. Multu mushat, cã ashi easti, tuti aesti suntu di simasii, ama multu di simasii easti shi taifa, shi tini ai unã taifã multu mushatã shi lipseashti s-hibã tuti adrati, lipseashti s-adrãm, shtii, s-nã aflã shi ti altsã, ama shi ti noi, shi ti cafi un ti taifa lui. Unã apandisi multu mushatã. Haristo, haristo. Maca va s-acãtsãm niheam cu parcursul a tãu, cu calea ta, cari ahurhi la facultati, Beligradi, tu Sãrbii. Ama vrush s-anvets shtiintsi politice. Cum fu apofasea aestã? Tini criscush, ti aflash Shtip shi dzãsesh, va mi duc s-anvets Beligradi. Cãtse Beligradi shi cãtse shtiintsi politice? Cum fu apofasea? Ashitsi. Alexandra, tini aduseshi aminti cã s-u ahurhim aestu pirmith di Beligrad, cum nershu tu Beligrad, ma atsea decizii ta s-nergu s-anvets tu Beligrad easti ligatã cu a mea banã di sculia primarã shi di sculia di mesi. Cãtse u dzãc aestã? Dispeti cã nica tu sculia primarã, mini, tatili a nostru, pãrintili a nostru, nã dutsea tu casa ti pionir. Nu shtiu voi cum dzãtsets, casa ti pionir, nã dutsea shi aclotsi earam activi tu sectsiili tsi eara organizati di atsea casã. Shi mini tu sculia primarã permanent nerdzeam aclotsi, tu ma multi sectsii earam activã, ma shi tu sculia primarã, tu singura sculii avea multi sectsii, sectsii ti literaturã, ngrãpseam aclo poezii, sectsii ti deseni, ti picturi shi aclotsi earam activã, ti fizculturã, dzãtsem, shi aclo activã, ma tu casa ti pionir earam activi shi organizam multi evenimenti, dzãtsem, ti patronatlu a sculiiljei, nu mash ti a noastrã sculii, ma shi ti alanti sculii primari. Dupã atsea, continuai shi earam activã pi nivel di comuna di Shtip, tu comuna di Shtip nerdzeam, aclotsi tinirlji nã adunam, idyea shi tsi organizam organizam multi evenimenti ligati, dzãtsem, cu nsimnarea patronatlui a cãsãbãlui, cãndu eara cãsãbãlu, dzãtsem, liberat di partizanj, i ca alti activitãts, ma ligãtura cu directoarea a Casei ti Pionieri armasi shi tu sculia di mesi. Atsea persoanã, doamna Maria Rachici numa, multu mi vrea, shi mi tinjisea shi eu aveam ahoryea tinjii cãtrã ea, s-cunuscu shi cu pãrintsãlj a mei shi ideea eara a ei. Dzãtsea, ea unã dzuã vini la noi acasã shi dzãsi a tati-nju, dzãsi: „Iana easti mash ti shtiintsã politicã, relatsii internatsionali.” Shi dzãsi: „Ama atsea ari tu Beligrad.” Shi tati dzãsi: „Da, da, bunã”, dzãsi, „mash s-videm cum s-nã organizãm, cum s-u adrãm atsea.” Shi muljarea atumtsea dzãsi: „Mini am”, dzãsi, „aclotsi sots, multu bun sots, Iana, va u pitritsem unã stãmãnã ninti adrarea a testului ti la facultati, tu atsea casã. Atselj oaminj”, dzãsi, „suntu multu tinjisits, cu multu analti pozitsii pi nivel di Iugoslavia. Prota meu sots”, dzãsi, „din Beligrad easti Danilo Knežević, cari tu chirolu cãndu muri marshallu Tito, anlu 81, el eara prezidentul a sindicatlui al Iugoslavii. Shi muljarea a lui, Milica Knežević, ea eara prot jurnalistu al marshallui Tito shi eara redactor principal pi efimerida Politika, atsea eara atumtsea normal unica efimiridã shi sum controla a statlui, ma eara multu sãnãtoasã, shi dzãsi: „Tini, Iana”, dzãsi, „va s-nerdzi aclotsi s-anvets, shi elj va ti ashteaptã cu albu Mercedes, tini va s-nerdzi shi va s-bãnedz unã stãmãnã tu casa”, atsea eara obiectu cu apartamenti di guvernul al Iugoslavia. Shi aclotsi eara tutã elita, dzãtsem, di functsioneri pi nivel di Iugoslavia. Shi a njia tu atsel momentu shi nu nji si pistipsea, mi hãrsii multu, dupã atsea cu pãrintsãlj zburãm shi dzãsirã cã da, va s-nergu, eu vream multu, normal, earam shi dupã caracterlu a meu ashitsi, shi dealihea ashi s-featsi, nershu tu Beligrad, nã ashtiptarã aclotsi oaminjlji, unã stãmãnã earam la elj, shi ti a mea mari harauã, aclotsi eara shi, dzãtsem, tu idyea zgradã bãna shi ministrul ti lucrili externi, tu atsel chiro, Budimir Lončar, shi vãrã ambasadori avea tu atsel obiectu, shi atsea familii ahãt nã apruchem, tsi shi dupã atsea shi tu banã multu nã agiutarã, ama prota dzuã dzãsirã, va ti dutsem pi prãndzu Dedinje. Dedinje easti loclu iu marshallu Tito easti angrupat shi aclotsi easti loclu di naima analtã elitã, iu s-duc pi prãndzu, iu s-duc s-discurmã. E, atumtsea, anda nershu aclotsi, u avui atsea tihi, fãrã s-shteam, ama domnul Danilo Knežević mi lo shi mi dusi aclotsi shi mi cunuscu cu domnul Koča Popović. Atsea eara tu alunar, anlu 88. Shi nã cunuscum shi mini cã shteam cã easti armãnã, ma nu shteam tora desi s-spun, desi s-lu ntreb tsiva, cã aoatsi eara shi domnul Knežević shi domnul Koča Popović mi ntreabã, dzãtsi: „Tini dit Machidunia eshti?” Dzãsi: „Machidonã eshti?” Shi eu dzãsh: „Da, dit Machidunia, ma armãnã escu.” Shi el dzãsi: „A, da”, shi atumtsea aoatsi nu zburãm multu pi armãneashti, ma zburãm shi pi shcurtu, ti atselj tsi nu shtiu, domnul Koča Popović eara ministru ti lucrili externi, eara andreaptã mãnã a marshallui Tito, eara multu pi analti functsii bana tutã, shi cã mi hãrsescu cã ia, u avui shi atsea posibilitati s-mi cunoscu cu ahtãri oaminj, di cari totna om poati s-anveatsã multu. Ashi cã Belgrad nershu cu propuniri di doamna Maria Rakić shi a curi escu hãristisitã, lji dzãc haristo mari shi adzã shi minduescu cã nu alãtusim, dada mea niheamã s-minduia, lji dzãtsea al tati, dzãsi: „Cum va u pitritsem, noi him armãnj, s-nu zburascã dunjaua?” Shi tati multu eara cu ashi vizii dishcljisã, dzãsi: „Nu, nu, Iana easti di totna activã, ea u va atsea, ashi cã”, dzãsi, „s-ducã, noi va-lj dãdem sustsãniri.” Ashitsi. E, tsi mushat e pirmithlu aestu, cã nã nveatsã cum mea, ti unã apofasi, cafi un sh-adutsi partea, nu? Cã fushi directoarea, fushi taifa cari ti agiutã, furã tuti andamusli aesti shi muabetsli aesti cu altsã oaminj cari ti pimsirã s-adari tsi vrei. Cari dzãts tini cã ma easti, dzãtsem, cari ma suntu oaminjlji cari avurã un, cari angricarã multu tu bana ta, cari ti agiutarã, i, dzãtsem, lji loashi urnechi, cari suntu? Ashitsi. Tora, tu aestu momentu, nai ma multu pi a mea banã avurã influentsã prota bãrbat-nju a meu shi dauli feati. Tora tu chirolu di soni, tu aeshti anj di anda him deadun. Ma tu a mea banã, cãndu earam featã, nai ma mari influentsã pi bana mea avea a meu tati. Eu earam nai ma njicã Shi tora voi s-vã spun atsea, tuts noi shtim cã tuts pãrintsã, idyi vor tuts ficiori. Ashitsi shi noi, noi earam patru ficiori, dauã surãri am shi un frati, cari sigur mi mutrescu adzã shi voi s-lã dau shi ncljinãciunj. Shi vãrã turlii, eu cu tati earam nai ma aproapi. Shi tu chirolu di Iugoslavia, cãndu yinea chirolu ti dumãnicã, avea nãutãts pi televizii din Beligrad, icã di Zagreb, di tuti metropoli, di republichili. Shi noi mizi ashtiptam s-yinã atsea dzuã, dumãnicã di seara, la 7:30, ta s-mutrim nãutãtsli. Shi di cãndu va s-dipisea filmul animat, noi earam njits atumtsea, poati dzãc clasa 2 icã 3, tu sculia primarã. Shi tuts dupã atsea fudzea, shi frati-nju shi surãrli shi nu s-interesa. Shi eu shideam pi ningã tati shi mutream deadun nãutãtsli. Shi el dzãtsea: „E, tini”, dzãtsi, „nj-adari chef”, dzãtsi, „tini eshti, armãseshi cu mini.” Ashi cã multi lucri di el anvitsai shi avu mari influentsã pi mini shi adzã tutã dzua, cãndu am vãrã succes, dzãtsem, tu banã, shi nji minduescu, e, s-bãna tora tati shi mama, mama bãnã pãnã anlu 2013, tati muri 92 anlu, shi multi ori mi am aflatã tu situatsii, e, tora s-bãna tati, ca shi cãtã va s-mãrea cu mini. Ama shi anda am greali momenti tu banã, iar atsea nj-yini tu minti, as eara tati tora tu banã, sigura va s-afla solutsii ti aestã shi va s-agiuta. Ashi cã atsea persoanã nj-armasi, minduescu, shi tu banã tutã shi tora, idyi ashitsi, multi ori cãndu nu shtiu tsi lipseashti s-adar shi nji minduescu, tsi va dzãtsea tati, tsi nai ma ghini. Shi ashitsi nj-aduc decizii. E multu mushat cã am tu minti cadrul cu unã fiticã njicã tsi mutreashti la televizii shi mea cã tora eshti tini la televizii, eshti di partea alantã. Ashitsi, ashitsi, da. Aestã easti multu mushat, cã vedz cum influentsa alãntor s-ducheashti shi tsi multi lucri pots s-adari cãndu ai agiutor di la taifã i di la alantsã di ved tsiva tu tini tsi fatsi. Ashitsi easti, ashitsi. Dealihea mi hãrsescu cã u avui atsea tihi s-crescu tu unã familii s-fii armãneascã, iu s-tsãnea shi traditsia, shi valorli, shi tut atsea, dzãtsem cã sustsãnerea shi adzã tutã dzua idyea ashitsi di familia nj-easti multu importantã shi mi hãrsescu cã u avui atsea tihi shi familia tsi mini u adrai, s-nji hibã sustsãniri shi s-mi agiutã tu tuti lucri. Shi valorli aesti nica s-ved tu tsi adari tini tu zãnati. Cum agiumseshi la Televizia Natsionalã shi giurnalistã? Cã anamisa di shtiintsi politice shi giurnalist nu easti idyiul lucru, easti altã zãnati. Cum agiumseshi giurnalistã? Ashitsi. Alexandra, mini anda mi scriai la facultatea di shtiintsã di politicã, aclotsi strãvãsii un armãn, nu armãn, ma dit Machidunii om, machidon la facultatea tsi lucra. Shi noi anda li tritseam tuti atseali, unã stãmãnã, tuti testuri, dupã atsea fudzim cafi un acasã, cã avea dit Iugoslavia tutã, shi dzãsim cãndu s-yinim ta s-ntribãm. Shi atsel cari eara dit Machidunii dzãsi, va mi caftsã mini pi telefoni, eu va tsã spun desi eshti aprucheatã la facultati. Shi mini lj-grii atumtsea cãndu nji dzãsi, nji dzãsi cã escu aprucheatã, anda agiumshu la facultati tu meslu ximedru, anlu 88, shi nã cunushteam cu studentsãlj tuts, shi un di colegã nji dzãsi, tini eshti Iana dit Machidunii? Dzãsh, da, eu escu. Dzãsi, tini earai atsea tsi earai pi frãndza, dzãsi, di aprucheatsii, tsi earai pi prot loc. Shi dzãsh, a, pã nu shtiu, dzãsh, pi prot loc earam. Dzãsi, da, da, pã cum nu shtii? Dzãsi, nu vinish s-vedz? Nu, dzãsh, cã nj-a un om, dzãsh, atsel tsi vindea cãrtsã tu facultati, dzãsh, el nj-gri, dzãsh, el nj-spusi. E, atsel colegã eara, ari patru smeruri la facultatea di shtiintsã di politicã, mini earam sectsia relatsii internatsionali, atsel colegã, cari easti tora multu cunuscut jurnalistu tu Sãrbii, shi unã dzuã, anda nearsim la facultati, shi dzãsi, mi sculai multu agonja, dzãsi, la 4 sãhati, shi noi tuts lu ntribãm, tsi cãftash ahãt agonja s-ti scoi. Pã dzãsi, aveam obligatsii, nã deadirã exercitsii di la, el eara la sectsia di jurnalishti. Dzãsi, nã deadi profesoara s-him, dzãsi, s-adrãm unã stati, textu s-ngrãpsim, ama lipsea ti atsea ta s-nergu la 4 sãhati la pazarea din Beligrad, s-ntreb cãts pradz suntu piperchili, pãtãrgeanili, cãmpirili, ta s-u ngrãpsescu, shi ti atsea mi sculai agonja. Shi eu, shi ti atsea ti sculash ahãt agonja, shi tora ca jurnalistu atsea va lucredz. Shi dzãsh, eu shtiu cã tut va s-lucredz tu banã, ma mash nu ari s-lucredz ca jurnalistu. Atsea nu u voi shi nu ari s-lucredz. E, ama tora, cara s-mi ntribats, nu ari altu lucru tsi poati s-lu aprochi ta s-alãxescu aestu lucru shi s-ahurhescu tsiva altu. Poati ashitsi, tu chirolu liber s-lucredz shi altu, ama primar lucru totna va nji hibã jurnalismul, di cari ispeti? Di ispeti cã shi dupu caracter eu escu ahtari, escu comunicativã, am contacti cu multsã oaminj, voi s-adar sutsatã cu nali persoani, ghini ma shi caracterlu a lucrului lu bingãsii di ispeti cã cunoshti multi pirmithi di bana di cafi dzuã a oaminjlor. Cunoshti multi locuri nali, istoria ti atseali locuri, cultura, anvitsãm shi ti traditsia, pi ningã atsea tsi anvitsãm ti a noastrã istorie shi culturã, anvitsãm shi ti alanti comunitãts cari bãneadzã tu Machidunii. Ashi cã tora minduescu cã, sigura, nu ari s-lu alãxescu lucrul shi pãnã iu escu la lucru, totna va lucredz aestu lucru. Shi aveam experientsã, cum agiumshu aoatsi anda vinj Scopia, cãftam altu lucru, cãftam tu Ministeriatlu ti Lucrili Externi shi nj-avea tãxitã oaminj cã va s-intru aclotsi, cã s-escu aprucheatã la lucru tu profesia a mea. Ghini ma unã soi a mea shi nji dzãsi, du-ti tu redactsia armãneascã, ti shcurtu chiro, dzãsi, ta s-nu shedz ashi Scopia fãrã lucru, ama dapoaia noi va s-aflãm altu lucru. Ghini ma atsea nu s-featsi, pi nargã, nargã, eu intrai tu esentsia a lucrului ca jurnalistã shi ahurhii s-lucredz. Ghini ma lucrul tu redactsia armãneascã nu nji easti prot lucru tu sfera di jurnalismu. Mini ca studentã, general, voi s-dzãc cã tuti lucri tsi nji s-ljau faptã tu banã suntu ashitsi, singuri nj-yin. S-cljamã, nu nergu eu s-mi alumtu, ta s-dzãc cã aclo aprucheats-mi, atsea didets-mi s-lucredz, ma tuti nj-yin ashitsi fãrã plan. Shi aveam experientsã, multsã ptsãnj di armãnj u shtiu atsea, ca studentã lucram un chiro tu Agentsia Informativã Tanjug, atsea eara pi nivel di Iugoslavia, tuti informatsii di tuti republichi agiundzea aclotsi, pit filter tritsea shi dipoaia s-pitritsea pit lumea tutã. Mini u avui atsea tihi s-am posibilitati, aclotsi eara multu zori ta s-intru, ama cum intrai aclo? Cã cum escu comunicativã totna shi tu Beligrad, totna cu pãmpori nãrdzeam. Eara chirolu dupu moartea al tati shi earam ashi vãrturlii fãrã chefi, ama ninti totna cãndu nãrdzeam cu pãmporea, totna nj-aflam tu cupelu cari s-hibã, desi ma tinirã, desi ma tu ilichii persoanã, mascur, ma featã, eu adram contacti shi calea tutã, ta s-hibã interesantã, ta s-nu durnjim, nã fãtseam muabeti. Shi tora eara chiro dupu moartea al tati, nu earam pi chefi, nu nji si zbura shi intrã un om cama tu anj shi ashitsi, modestu omlu. Shi mini nu fãtseam muabeti. Shi mi ntriba tsiva shi mash dzãtseam, da, nu, tsiva mi ntriba shcurtu. Shi dzãsea, tsi nvets tini? Shi eu dzãsh, omlu sigura nu shtii tsi easti shtiintsã politicã shi cari relatsii, shi cari aclotsi sectsii di relatsii internatsionali, mash vã spun, la facultatea di politicã. Shi el dzãsi, a, la facultatea di shtiintsã politicã? Dzãsh, da, da. Dzãsi, cari, dzãsi, sectsii eshti? Dzãsh, relatsii internatsionali. A, dzãsi, idyiu facultet shi eu am dipisitã, dzãsi. E, tsi bunã lipseshti, dzãsi, eu earam, dzãsi, reporter di Moscva shi di Kuwait, cãndu eara criza anlu 91, di Kuwait, shi eara multu cunuscut jurnalistu, ma mini nu-l cunushteam. Shi dzãsi, vrei s-tsã agiut ta s-intri tu Agentsia Informativã Tanjug, s-lucredz aclotsi vãrã chiro? Dzãsh, pa, nu shtiu, nu am minduitã, va s-videm. Shi nj-deadi numirlu shi eu doi mesh tricurã, nu-lj grish, mi minduiam desi s-grescu, aveam shi alti obligatsii la facultati. Shi un chiro dzãsh, hai s-grescu, poati dealihea va s-pot s-intru, s-ved cum easti atsea unã experientsã. Shi anda gri, muljari-sa a lui nji greashti shi dzãsh, Iana Costova la telefoni. Shi ea hãrsitã dzãsi, pi sãrbeashti dzãsi, Iana, tini li eshti? Cãtse, dzãsi, pãn tora nu grish, domnul, dzãsi, Ciri Cilia eara numa, ti ashtipta, dzãsi, cãtse nu-lj grish? Shi dupã nji spusi mama, na, s-grescu, nã achicãsim, el nji agiutã, intrai aclotsi shi dealihea atsea eara unã mari experientsã ti mini, di ispeti cã easti unã agentsii informativã pi nivel di un mari stat, atumtsea 23 di milioni Iugoslavia avea, shi avea urdinari di informatsii tu cafi secundã, nu tu cafi minut. Ashi cã experientsa totna easti binevenitã. Fu unã protã experientsã dip di simasii shi dip mshatã. Ti nvitsã tut tsi lipseashti s-shtii di zãnatea aestã. Shtii, pa, tut nu, ama multi lucri, da, mi nvitsã, da. Shi dzãc cã totna ari tsiva nau s-nvitsãm shi tora dupã ahãntsã anj, minduescu cã putem s-nvitsãm tsiva nau. A njia tsi nji pãru multu mushat tu pirmithlu a tãu easti cã ashi easti, tini ti uidiseshti dip ghini cu zãnatea, cã shtiu cã nji dzãseshi cã cafi oarã afli vãrã ligãturã. Tsã ari hari muabetea, eshti un om misticat shi iutsido ti duts, afli vãrã sots, vãrã soatsã, ahonja, dip ahonja s-adarã sutsatã. Ashitsi. Ashi fushi di totna. Ashitsi, da, da, ashi fui di totna, di njicã, njicã, ashitsi. Asta, maca e multu mushat, cã aestã va s-dzãcã cã easti dip lishor ti tini s-adari ntribãrli ti oaspi, s-andredz emisia, ti atsea cã shi tini vrei s-shtii cum mindueashti omlu shi cari suntu valorli a lui, cum ti ndredz, anda shtii cã ai unã emisii, cum ndredz emisia? Ashitsi. Ntribarea e la loc dispeti cã multi ori cãndu zburãm shi la evenimentili armãneshti, oaminjlji ashteaptã noi tuti s-li shtim shi ti cafi unã temã s-shtim. S-cljamã tu tuti televizii tsi suntu natsionali, unã sectsii easti ti economia, altã easti ti politicã, altã ti educatsii, ti culturã, ti muzicã. A noi tsi him jurnalistili, tuti tsi tritseam pit aestã, tsi avem tricutã pit aestã redactsii, lipseashti di tuti sferi s-shtim. Lipseashti s-adari interviu cu unã iatrisã. Shi dzãtsem atsea lãngoari, dzãtsem cã tora pandemia, eu lipseashti s-mi andreg multu, ta s-anvets multu di atsea sferã, ta s-shtiu tsi s-ntreb. Dapoaia, cãndu easti di sfera di economii, haidi s-dzãtsem, poati atsea nj-easti shi cama lishor, cã sh-dipisii shi master di economii, ama s-dzãtsem shi di culturã, di tema di socialã, di educatsia, totna lipseashti s-nã andridzem ghini, ta s-shtim tsi ntribãri s-bãgãm. Dapoaia, anda adrãm emisii documentari. Iara, idyea ashitsi easti importantã ta s-nã andridzem, ta s-shtim multi lucri dininti ti atsea persoanã. Dzãtsem cã aveam un ciclus cu cunuscuti numi armãneshti, tsi easti un ciclus cu cari dealihea multu mi mãrescu shi easti un ciclus tu cari cafi un nu poati s-intrã. Sigura cã ari multsã armãnj cari va s-poatã s-hibã parti di atsea, ama ti tuts elj eu n-am ahãti informatsii shi nu shtiu cari tut poati s-intrã. Ti atselj tsi shteam shi tsi aveam informatsii, shtiu cã eara parti shi lipsea s-hibã parti di aestu ciclus. E, cãndu mi andridzeam ti unã ahtari emisii, poati s-dzãc cã shi un mes mi andridzeam. Di cari dispeti cã, haidi, atselj suntu tuti cunuscuti persoani shi pi Google pots s-afli informatsii ti a lor carierã. Ama atsea tut publiclu shtii. Eu vream tu emisiili a lor, cu elj, tu emisiili a meali, totna s-aibã tsiva s-spunã exclusiv ti prota oarã. Shi di atsea ispeti, tu atsel mes, adram shi andamasi cu sotsa lor, cari pit muabeti nji spunea cã tsi easti atsea persoanã tsi lipseashti s-nji hibã oaspitã. Shi minduescu cã atseali cu succes li adrai, dispeti cã dealihea multu chiro tritsea, nãrdzeam shi vãrãoarã, dzãtsem, ti vãrã di emisiili shi tu a lor cãsãbadz natali, soia a lor u cãftam ta s-nji da fotografii, ta s-li bag tu emisia, cã ea dzãtsea, nu am chiro shi nu am aoatsi shi nu-i problem, cã s-nu badz shi nu-i obligator s-li badz. Ama eu nãrdzeam tu cãsãbadz iu suntu faptsã, di aclotsi li loam, shi dapoaia nji grea, dzãtsea cã di iu li aflash atseali, nitsi eu atseali fotografii nu li am, ama dzãsi, ghini, mi turnash tu tricotlu. Ashi cã easti zori shi lipseashti multu andridzeari, cã s-vrem s-avem unã bunã emisii. Ca jurnalistã, tu clasic, dzãtsem, ca profesionalistã, eu nu aveam ahtari sculii dipisitã shi aveam un shef, Hysen Shaqiri. Shi el dzãsi, vream s-adar unã emisii documentarã cu lali Nas, iertatlu, Nas Iuritsã, shi el dzãsi, ta s-u adari atsea emisii, lipseashti s-adari sinopsis. Ama noi mash tsi ahurhim atumtsea s-lucrãm shi eu dzãsh, tsi atsea sinopsis? E, dzãsi, aclotsi lipseashti s-badz, shi nji spusi cari elementi, tut cari informatsii s-li bag. Shi alantã shedintsã, eu lj-u bãgai pi carti shi lj-u dau. Shi tsi cred cã aveam shi colegã, tsi suntu dupu profesia, cã au dipisitã jurnalism. Shi eu lj-u dau, dzãsh, ia aestã, eu tsi u andrepshu, shi u veadi, shi el u shutsã frãndza, dzãsi, e, aestã e atsea tsi lipseashti. Di cari ispeti aestã u spun? Di ispeti cã om nu poati s-hibã expertu di tuti sferi, ama cara s-ascultã alantu tsi lu anveatsã, cara s-shtibã s-anveatsã, cara s-shtibã s-li aproachi informatsiili, atsea tsi s-caftã di el va s-poatã s-li adarã nai ma ghini, ashi cã cum s-ashteaptã. Cari va s-dzãcã cari easti misticolu, ca s-eshti un jurnalistu bun, prota shi prota s-ti andredz dip ghini, mesh, stãmãnj, sãhãts multi, cãt lipseashti, s-afli caduri, s-afli informatsii, shi doi, deftira, s-ascultsã anda altu shtii ma ghini ca tini shi s-anvets di la el. Da, ashitsi. Ma shi veclju zbor dzãtsi cã valoarea a unui om nu easti mash s-shtibã s-zburascã. Ma lipseashti s-shtibã shi s-ascultã. Dispeti cã, cara s-vrets s-adrats un testu, vãrã persoanã cari nu zburashti multu, Cara s-lji dzãtsets, aidi, andreadzã-ti shi zbura giumitati sãhati fãrã s-dãnãseshti, va s-poatã. Ama persoana cari nu shtii s-ascultã, s-lji dzãtsets, ai, tats giumitati di sãhati, zori va hibã. Ti atsea easti importantã shi unã shi alantã. Ashi easti, dip ghini li dzãsesh. Lipsescu dauli, lipseashti s-shtim shi s-zburãm ghini, giumitati di sãhati, lipseashti s-shtim shi s-ascultãm ghini, tut giumitati di sãhati. Da. A njia nji pari multu mushat shi multu di simasii tsi adrats voi la Televizia Natsionalã dit Machidunii, sectsia armãneascã, ti atsea cã nji pari, pistipsescu mini cã easti mari lucru s-dai cali la televizii shi s-avdzã pi armãneashti, s-avdzã cã s-zburashti pi armãneashti, cã s-zburashti dip ghini, dip mushat, shi cã di trei ori pi dzuã ai emisii. Voi avets trei emisii cafi dzuã, cari va s-dzãcã 21 emisii pi stãmãnã. Vream s-ti ntreb desi pistipseshti cã ari un impact mari tu Machidunii ti armãnj. A njia nji pari cã impactul easti mari. Cum tini? Da, mutrea, Alexandra, eu atsea totna u dzãc shi tora va u dzãc cã easti cunuscutã cã pi nivel di lumea tutã, mediumili au mari influentsã pi minduearea publicã, tu cari tsi s-hibã stat shi cari tsi s-hibã mediu. Ma redactsia armãneascã, nu mash cã easti unicã, tu unã televizii natsionalã, ma shi tuts jurnalishtsãlj tsi aveam ahurhitã, di tu ahurhitã pãn tora tsi lucrãm, vãr turlii multu serios lu achicãsim aestu lucru shi dideam maximum. Shi voi s-dzãc cã, idyea cum shi redactsia armãneascã di Romãnii, Radio România Internațional, jurnalishtsãlj aclotsi, tu maiu dzã tuti activitãts suntu direct involvats, ashitsi shi noi di redactsia armãneascã, tu maiu dzã tuti activitãts armãneshti, agiutam ti activitãtsli tsi li organiza sectorlu neguvernamental. A pi ningã atsea, sigura, shi li registram atseali evenimenti. E tora, impactul easti, poati nu easti ghini eu s-dzãc cã escu shi shef redactor aclotsi tu redactsii tu aestu momentu, ma nji si pari a njia cã easti multu mari shi easti cu autoritati, cu rating, di ispeti cã cãndu avem contacti cu armãnjlji, cu oaminjlji, elj nã dzãc, da, vã mutrim, atsea emisii eara bunã, vãrãoarã normal va s-spunã cã atsea nu lã lo hari. Shi noi vrem ashitsi, cãndu ari argumenti, s-nã spunã oaminjlji tsi nu easti bunã, di ispeti cã ashitsi s-shtim tsi s-alãxim. Cã s-nu avdzãm cari tsi va shi tsi lã mbudiseashti shi tsi minduescu cã nu-i bunã, di iu s-shtim noi tsi s-alãxim. E, ari shi critichi, normal, tendențiosi, cari fãrã argumenti suntu, ama atsea nu ari mash la noi, ti redactsia armãneascã, atsea ari ti cafi unã televizii, shi cã lucrul a nostru easti public shi noi nu ari di tsi s-ascundem. Shi tu unã ocazii, un armãn activist nji dzãsi, shtii, dzãsi, s-shtii, dzãsi, cu atsea shi atsea persoanã s-nu ai contactu, cã ea va ti spunã nu shtiu iu, shi eu dzãsh, a tsi va mi spunã, eu tut tsi zburãscu easti public, ma dzãsi, atsea tsi spunets pi emisie, shtii, dzãsi, cã tini ti ascultã shi vãrã ambasadi, dzãsh, dealihea, shi eu mi hãrsii, dzãsh, shi ambasadili li mutrescu emisii, da, da, dzãsi. Dzãsh, atsea e mari harauã ti mini. A el nji spunea tu contextul negativ cã nã mutrescu. Dzãsh, n-am ti tsi s-mi aspar, nitsi eu, nitsi alantsã a noshtri coleghi, tsi suntu di redactsie, di ispeti cã lucrul a nostru easti public. Atsea cum tsi s-hibã s-ari dusã tu eter, shi tora desi elj ma amãnat va mutreascã cã s-u registrarã, i cã tu momentul nu alãxeashti, cã tutã lumea poati s-mutreascã, normal shi ambasadili. Cari va s-dzãcã cã lipseashti niheamã s-shtii shi cum s-mindueshti, cum s-achicãseshti shi comentariili negative shi minduearea tsi nu easti bunã, s-nu dzãts mi dãnãsescu. Lipseashti s-dzãts, ghini, un nu ari hari, ama mini va s-lucredz shi cama ghini shi cama ghini, s-li adar lucrili buni. Ashitsi, multu ghini spuseshi, Alexandra. Tora nj-aduseshi aminti ti un pirmith, atsea poati shi multsã di mutritori u shtiu, ama voi tora tu aestã ocazii, tu aestu contextu, tini tsi u dzãseshi cã cãndu va s-aibã comentarii shi critichi negativi. Tati totna nji dzãtsea tu banã, dzãsi, tini vrei, dzãsi, s-eshti activã, dzãsi, alasã dunjaua tsi va s-zburascã. Nu mutrea dunjaua tsi va s-zburascã. Ma cãndu va s-vrei s-lã tornji a lor, nu spuni zboarã nitinjisiti. Aspuni-lã ashi cã cum tsã undzeashti atsea. Cã pi banã, dzãsi, va s-trets tut. Shi dealihea multu zburam cu tati ti atseali temi shi tora va vã spun pirmithlu cã Mahatma Gandhi, shtits cari easti, shi cãndu eara la studii tu Londra, shi profesorlu cã eara, dzãtsem, rasistu shi nu-lj vrea atselj inditsi shi totna lj-adra problemi. Shi s-dusi tu restorantu ta s-mãcã, shi vini shi Mahatma Gandhi cu mãcari, u purta shi s-apruchea la el. Shi profesorlu lji dzãtsi, dzãsi, porcu cu pulj cari azboairã nu shed deadun. Profesorlu lji dzãtsi al Mahatma Gandhi. Shi Mahatma Gandhi tsi dzãtsi? Nu va s-cãldãsits, profesore, io tora va s-zboiru. Shi aestu achicãsi cã lu adrã porcu shi dzãsi la examenlu, va lu adar ti iuva shi nu ari s-lu sãlighescu. Shi dutsi la examenlu shi lu ntreabã tuti ntribãri, ama aestu tut shtea. Shi el lji dzãsi, ai tu soni, profesorlu lji dzãsi, ai tu soni, spuni, pi cali cã s-afli doi sats, unlu cu pãradz, alantã cu minti, icã mintiminilji, dzãtsem. Shi dzãsi, cari va u aledz? Shi Mahatma Gandhi dzãsi, pa sigura, atsea cu pãradz. Shi el, profesorlu lji dzãsi, s-earam tu loclu a vostu, va loam saclu cu minti. Shi el lji dzãsi, Mahatma Gandhi al profesorlu lji dzãsi, profesore, cafi unu ia atsea tsi nu u ari. Iarashi. Shi tu soni, shi tu soni, s-cljamã nitsi un zbor nitinjisit nu ari spusã, shi tu soni profesorlu nãri, nu shtii tsi s-adarã, shi pi testul lji ngrãpseashti idiot. Shi Mahatma Gandhi lu ia testul shi dzãtsi, lu veadi, shi dzãsi, profesore, vã nsimnat, ama notã nu nji bãgat. Tsi easti mesajlu? Cari achicãsi, achicãsi. Aminduescu cã nu easti zori ta s-achicãseascã mesajlu di aestã, ashi cã critichili lipseashti s-li apruchem ma bunã s-hibã cu argumenti. Ashi cã io escu prãxitã ashitsi, ashitsi bãnedz, ashitsi lucredz, purtaticlu easti ashi cã cum mi anvitsarã a mei pãrintsã, bun icã slab, dunjaua va s-spunã. Atsea easti. Cu multu mushat pirmithlu shi cu multã mintiminii. Da, ashitsi, ashitsi. Voi s-lã ma dzãc nica nãoarã a mutritorlor, cara s-aibã vãrã ntribari, s-bagã tu comentarii shi noi va u ghivãsim. Ama prota am mini unã ntribari. Vream s-shtiu ma multi niheam di unã temã, tsi shtiu cã easti multu di simasii tora ti armãnjlji dit Machidunia di Nordu, easti zborlu di reghistrari. Va dzãc shi pi romãnã, recensământ, i pi anglicheashti census. Ca s-shtim di tsi zburãm, reghistrarea, cari va s-dzãcã misurarea a laolui, misurarea populației. Cãtse ngreacã aestã temã, maxus ti armãnj? Pistipsescu cã easti di simasii s-shtim cãts armãnj ari tu cafi vãsilii, maxus la voi, cãts armãnj ari tora tu Machidunia di Nordu, cã aclo avem reghistrari, cã vahi, anda videm cã him ma multsã di atselj tsi pistipseam noi cã him, vahi putem cama ghini s-adrãm, s-fãtsem pãzari i s-cãftãm agiutor, andrupãmãntu ti lucrili tsi vrem s-li adrãm. Cum easti cu reghistrarea? Reghistrarea la noi lipseashti s-tsãnã di 1 di april pãnã 31 di april. Multi ori, nu multi ori, pot s-dzãc cã totna, cãndu s-zburashti ti reghistrari, dunjaua prota lã si dutsi minti ti misurari dupã pricãdearea etnicã. Atsea easti la tuts, dzãtsem. Ma aestã operatsii statisticã easti multu ma multu dicãt misurarea pricãdearea etnicã. Atsea easti statisticã cari cãndu s-adunã informatsii ti tuti sferi di bana di cafi dzuã. S-cljamã di sfera di sãnãtati, di sotsialã, ti educatsia, ti economia. Shi dupã atsea, dupã adunatili informatsii, s-adarã analizi shi guvernul lipseashti s-li ia atseali informatsii shi statistichi shi dupã atsea s-adarã programi ti developari a statlui shi ti ma bunã bana a bãnãtorlor tu un stat. Ghini ma nji si pari cã ti noi armãnjlji, exact tora, cã cum easti shi moto a campania E Vini Oara, ti noi armãnjlji easti exact tora multu importantã ta s-nã misurãm. Shi ti atsea easti campania, tuts cari s-duchescu cã suntu armãnj, cu pirifãnilji atsea s-u spunã cã suntu armãnj. Di cari ispeti? Di ispeti cã tu statlu a nostru, ari shi tu alanti stati poati easti ashitsi, ma tu a nostru stat, tuti ndrepturli tsi li amintã unã etnii suntu dupu censuslu. Shi multu, shi totna elj dzãc cã atsea u cãftats, ghini ma voi hits 0,48% di populatsia. E, ca exemplu, ninti un mes eara s-alãxea numili a stradilor tu statlu a nostru. Nu tuti, ama atseali tsi lipsea s-alãxeascã, shi cafi unã comunitati lipsea s-da propuniri ti numi cari suntu marcanti tu atsea comunitati. Dzãtsem, armãnjlji s-da numi armãneshti, cunuscuti numi armãneshti di tricutlu a armãnjlor. Shi dzãsirã, avau armãnjlor di tuti stradi tsi lipseashti s-li alãxim numili, va pricadi 2,78 la sutã stradi. E, cara s-earam ma multsã, sigur va s-aveam, poati s-dzãtsem, tsintsi stradi cari va li purta numili a vãrnui di cunuscutili numi armãneshti, cari suntu cunuscuts di cultura icã di istoria a noastrã. Shi nu-i mash atsea, tu comunili iu ari ma mari concentratsii di armãnj, bugetlu tsi s-ampartã ti comunitãtsli, ti tuti comunitãts, easti iarã dupu procentul. Cara s-dzãtsem cã shtii, bãneadzã ma multsã armãnj dicãt tsi tora easti angrãpsitã, tu soni, sigura cã pratslji tsi va s-ampartã ti activitãtsli armãnjlor va s-hibã ma multu dicãt tora tsi li da. Atselj prats nu suntu ti proiecti concreti cari vãrã persoanã individual va li ia. Va s-hibã ti interes a tutã comunitati tu atsel cãsãbã. S-dzãtsem, cãndu s-nseamnã Dzua Natsionalã a Armãnjlor, tu atsea comunã, comuna poati s-ampartã andauã finantsã ti nsimnari a Dzuãljei Natsionalã. Shi ti atsea minduescu cã maca tricurã 19 di anj, nica tsi nu s-adrã registrarea, tora easti dealihea chirolu, nu lipseashti s-u alãsãm aestã shansã, s-nã spunem cu pirifanilji cã him armãnj. Ti ascultu shi nji pari ti mirachi, nji pari ti mirachi ti atsea cã nji pari di nafoarã cã pricunushtearea aestã a armãnjlor ari un impactu multu mari. Shi vream s-ti ntreb cum easti bana tora tu Machidunia di Nordu. Nu shtiu desi impactul fu ashi mari cum ãl pistipsescu mini. Mini, cãndu ti avdu, nji pari cã easti multu di simasii, cã easti pricunushtearea aestã. A tsãia cum tsã pari? Situatsia cu statuslu armãnjlor tu Machidunii pot s-dzãc cã easti naiba bun. Nu easti ideal, ama ideal pute nu ari shi nu ari nitsi s-hibã, ama easti naiba bun tu comparari cu tuti alanti stati. Cãtse, cã prota him tu Constitutsia pricunuscuts. Avem ndreptul ti organizari pi plan di politicã, avem shi dauã partii politicheshti. Avem emisii pi limba armãneascã la televizii natsionalã. Dzãtsem, shi atsea easti unica televizii natsionalã tu lumea tutã cari emiteadzã emisii permanent. Ari shi tu Arbinishii tora, ma nu easti idyea ca cum easti la noi. Dapoaia, avem ndreptul ti organizari cu organizatsii neguvernamentali, shi cari suntu bunj parteneri a guvernului cãndu adutsi decizii ti vãrã politichi ti comunitãtsli etnitsi. E ghini, factul easti cã multi di atseali tsi li cãftãm noi ca organizatsii neguvernamentali nu s-realizeadzã tu praxã, ama atsea easti alumtari, atsea easti un proces shi oaminjlji lipseashti s-u achicãseascã, atsea shi noi achicãsim cã vãrãoarã shi guvernul nu poati. E, vãrãoarã s-poati, pã nu adarã, ama noi nã alumtãm shi pistipsescu cã ti multi lucri, iarã va s-putem unã dzuã s-dzãtsem cã eara amintati. Avem shi educatsii pi limba armãneascã ca examen optsional la Facultatea di Filologhii di Scopia, la Facultatea di Pedagoghii di Shtip. Avem shi educatsii ca examen optsional di clasa 3 pãnã la clasa 9. Tora cu naua contseptsii, propunerea eara atsea s-hibã tu alti activitãts. S-cljamã nvitsarea a limbãljei armãneascã, limba shi cultura armãnjlor, s-nu hibã ca examen optsional, ma s-hibã ca s-intrã tu alanti activitãts shi cari va s-va, va u aleagã. E, canã nu ari s-u alidzea, elj ashitsi zori u aleg limba armãneascã, ama cara s-u bãga tu atsea optsii, nica ma lai va s-eara. Shi dupu reactsia di institutsiili relevanti shi atsea s-alãxi, noi ti atsea informãm shi tu emisia a noastrã shi nji si pari cã cãt ahãt iarã s-avdi boatsea armãnjlor di partea a guvernului. Tu tut tsi nã dzãts tini shi tu tut tsi adrash tu bana ta shi tu zãnatea ta, s-veadi cã tu mesea activitãtslor, tu mesea copuslui, eara armãnamea. Vream s-ti ntreb di iu yini vrearea ti armãnami? E, atsea ghini mi ntribash. Vrearea ti armãnamea, iara va mi tornu la tati shi la mama, pãrintsãlj a mei. S-cljamã atsea tsi nj-u bãgarã tu inimã nica di njicã, atsea nj-armasi shi pãnã adzã tutã dzuã shi minduescu cã pãnã iu bãnedz va s-hibã ashitsi. Shi mi mindueam cum eu ahurhii cu aesti activitãts shi di iu atsea ahurhii. Tati lucra, ca tuts pãrintsãlj, lucra ma ninti, aveam shi agri, aveam plantaji di aris, ma di seara, adra tsi adra, totna afla chiro ti noi patrulji, anda earam njits, s-dzãtsem, anda aveam 5, 6 anj eu, anda earam tu sculia primarã. Shi nã preaduna acasã, cã la 7 sãhati totna tuts nã adunam, shi dzãsi: „Aidi, tati, tora va vã cãntã cãntitsi armãneshti, s-li anvitsats tuti cãntitsi armãneshti, tsi li shtea tati.” Shi noi deadun cu tati tuti cãntitsli li anvitsãm, shi anda ahurhi Gheorghe Giuiapi, anda u fundarã grupa di grãmosteanj prota, dapoaia armãnj perifanj, shi elj li cãntã atseali vecljili cãntitsi. Shi mini tuti li shteam, di atsea tsi tati nã li cãnta. Pi ningã atsea, nã preaduna tuts shi nã spunea pirmithi. Shtits, vãrãoarã dzãc cã dupu pirmithili, dupu cãntitsli, dupu moduslu cum hits prãxitsã acasã, dapoaia ashi va easti shi purtaticlu tu bana voastrã tu yinitor. Tsãn minti cã cu mari harauã, tuts noi acasã, patru, ashtiptam tati s-nã lu spunã pirmithlu Nelu shi Ciubanelu. Shtii, ma anda nã spunea ashitsi ti unã principesã, noi nã si pãrea di cu ahãtã harauã, nã spunea cum eara avutã, cum eara alãxitã, cum s-mãrtã mushat, cã avea tihi, shi noi u ashtiptam. Shi vãrãoarã dzãc cã avea vãrã comentarii, dzãtsem cã vãrã persoanã spuni, cum lã spusirã pãrintsãlj, nu shtiu, tsiva ti drac, lu adusirã aminti, vãrã pirmith, shi eu dapoaia cu bãrbat-nju zburam, dzãsh, mutrea tsi lã spusirã pirmith ti drac. Tati poati shi nu shtea, pistipsescu cã shi nu shtea. Atsea easti cum eshti nvitsat shi tsi shtii, atsea va lã spunj a ficiorlu. Shi eu featilor a meali, atsel pirmith lã spuneam. Nu mash atsel, shi alti. Ama voi s-dzãc cã atsel ahoryea cã nj-lua hari shi lu spuneam shi a featilor shi eali tora lu shtiu. Ashi cã vrearea ti armãnamea, nai ma multu di la tati shi di la mama. Mama eara unã persoanã patriarhal tip muljari armãnã, cari eara livendã, tuti lucri acasã ea li dipisea, pot s-dzãc cã cu mari harauã, pot s-dzãc cã pute, ama dealihea pute, nu am avdzãtã a mei pãrintsã anamisa s-ncaci tsiva, icã boatsi ma analtã, ashitsi criscum shi ashitsi shtim shi tora s-nã purtãm. Nica anda earam njicã, desi di atsea tsi acasã nã purta, nã aduna tati shi dzãtsea: „Haidi, tora s-vã nvets corlu armãnescu, pi cicior tsi easti atsel.” Njits earam atumtsea, poati 5, 6 anj. Shi tuts nã adunam shi vitsina mutrea pisti firidã shi alantã dzuã dzãtsea: „Bãcicole, ti videam”, dzãsi, „cu featili shi ficiorlu agiucats.” „Da, da”, dzãsi, „li nvets”, dzãsi, „ta s-lu nveatsã.” Ashitsi nã nvitsa. Shi earam eu clasa 4, nu, clasa 2, sor-mea clasa 4, aveam shi vitsinj tsi eara Machidunia, ma avea portu di shochi, la noi lã dzãc shochi, portu shupescu, shi unã soatsã vitsinã, pap-su shi baba-sa eara tu Ghirmãnii shi ea avea portu ghirmãnescu. Shi mini lã dzãc: „Hai s-adrãm un spectacol.” Atsea eara tu chiro cãndu nu s-zbura ti dzãlili a culturãljei armãneascã, icã ti dzãlili a culturãljei a vãrnui altã comunitati. Atumtsea nu s-shtea ti ahtãri lucri. Ama noi cãtã nica atumtsea shteam ti cobanari, ti cotinjiseari. Shi nica atumtsea avem adratã spectacol, tuts noi nã alãxim, s-cljamã, eu shi sor-mea di mesi, nã alãxim cu portu armãnescu, avem shi cadruri di atumtsea, shi soatsa mea cu portu ghirmãnescu, alanti dauli cu portu di shupescu, cum dzãtsem noi, shi tuti adrãm spectacol, cafi unã, eali anvitsarã cãntits armãneshti, noi cãntits ghirmãneshti, atsea eara unã atractsii, tsi localitatea aclotsi iu bãnam noi, tuts s-adunarã, nu avea loc tu ubor, cã u adrãm tu uborlu la noi, nu avea loc tu ubor shi nafoarã di ubor s-adunarã shi dzãsirã: „Cum vã ticni ashitsi, easti multu mushuteatsã, multu mari mushuteatsã.” Ashi cã atsea vrea. Di altã parti, nji tsãn minti shi tati, cã earam multu aproapi cu el, shi unã dzuã earam clasa 7, dzãsi: „Cher cã yinã s-tsã spun”, dzãsi, „tsi nji deadirã adzã.” Dzãsh: „Tsi tsã deadirã?” Dzãsi: „Am unã carti aroshi cu galbinã”, shi ti atsea u tsãn minti nica, tora am ma multi exemplari di atsea, ama atsea eara chirolu a comunismolui, dzãsi: „Nji deadirã unã carti”, dzãsi, „angrãpsitã”, dzãsi, „ti frats Manachea. Atselj suntu”, dzãsi, „armãnj”, shi nj-u spunea atsea ca secret, cã tsiva s-nu avdã vãrã altsã. Dzãsi, atsea, dzãsi, „suntu protslji kinematografi pi Balcanlu cari lu registrarã shi Tito, marshallu Tito”, dzãsi, „aestã carti, s-shtii”, dzãsi, „anda s-ai chiro s-u dyivãseshti shi s-shtii cã aoa shi aoa va u bag.” Nji spunea iu va u bagã. Ashi cã prota carti aligatã cu armãnjlji eara atsea carti shi eara iarã, dzãc, di tati. Dupã atsea aveam contactul, anda neshu tu Frãntsii, aveam contactul cu domnul Ianco Perifan, anda earam la facultati, aveam contactul cu Tiberius Cunia, Belgrad nji pitritsea cãrtsã di editsia a lui, ashi cã avui multu dapoaia contacti cu armãnjlji, Belgrad earam shi activã tu Sutsata Sãrbeascã Armãneascã Lunjina. Aclotsi prezidentul tu atsel chiro eara domnul George Kozarević di Crushova, cardiolog, eara director a clinica ti cardiologhii tu Beligrad, dupã atsea fudzi Frãntsii shi avdzãi dapoaia cã aclotsi shi lu ljirtã Dumnidzã tu Frãntsii. Ma aveam contactu cu tuts atselj, ashi cã shi la studiili, iarã activitãtsli nj-eara ligati shi cu armãnj. Ashi cã ahurhii di acasã, cu pirmithili di la Fendi, dapoaia cu soatsãli cu cari vã giucats, adrats spectacol, cafi unã cu portul a ljei, cafi unã cu cultura a ljei. Shi cama dapoaia cu tuti andamusli cu oaminjlji cama tinjisits shi cama mintimenj shi cama di simasii dit isnafea noastrã. Ama vream s-ma ntreb tsiva di afendi a tãu, achicãsii cã fu initsiator, fu membru fondator tu unã organizatsii armãneascã. Tsi pots s-nã spunj di aestu lucru? Da, da, ashitsi easti. Videts, atsea eara anlu 90, eu earam tu Beligrad tu atsel chiro shi atumtsea, anda mi turnai, adram muabeti, tati spunea cã ari shi sutsãts shi avea shi sutsata armãneascã di pi Amãna tsi adrã shi Shtip, shi el eara idyea shi un di fundatorlji shi activistu, ama cã eara exact pi 9 di ianar anlu 90 la Bituli, la fundarea, mini nu shteam. Dispeti cã atsea eara anlu 90, earam tu Beligrad, 92 tati lu ljirtã Dumnidzã shi nu shteam. Shi tora ninti 4-5 anj, atsel cadru multi ori avea armãnj tsi s-lighea pi Facebook. Shi ashitsi unãoarã dzãsh, ia s-ved cari eara tuts activishti tora, desi va s-cunoscu di aeshti tora tsi i-am registratã tu emisia. Shi mutrescu cadzurli, dzãsh, a, aestã persoanã, da, u shtiu, alantã, alantã, shi anda ved tati. Shi atsea eara ninti 3-4 anj shi mama nu bãna cama. Shi dzãsh, a, pi cadrul easti shi lalsu al bãrbatlu a meu, al Atse. Shi dzãsh, hai, va s-grescu la el, s-ved el s-nji spunã. Shi grish, dzãsi, da, dzãsi, noi deadun earam, dzãsi, shi dapoaia shi sutsata armãneascã, dzãsi, di Shtip deadun u adrãm, dzãsi, tati easti fundator. Ma eu dzãsh, shtiu cã easti tati di totna cu mari dor ti armãnami, ama nu shteam cã shi aclotsi eara dzua cãndu s-fundã atsea Liga Armãnjlor dit Machidunii. Dupã atsea agiuta multu ti sutsatã, dzãtsem, aveam plãntaji, cum dzãts, di aris shi la atseali serli armãneshti avea lotaria, el didea cãti un sac, dzãtsem, di aris a curi va s-lji cãdea, dzãtsem, atsea lotarii. Cu mari vreari shi cu mari dor lucra ti armãnami, minduescu cã agiutã multu shi mi hãrsescu shi escu pirifanã cu pãrintsãlj a mei, dispeti cã dealihea avui tihi s-bãnedz tu unã familii s-fii armãneascã. Ashi easti. Shi tora tsi u adrash shi taifa ta s-fii armãneascã. Haristo, haristo. Pari multu mushat tsi dzãsesh cum pots s-afli tsiva nãu di un pãrinti. A nauã nã pari cã lji cunushtem, nu? Pãrintsãlj a noshtri, paplu. Da, da, da. Shi nj-eara strãmbu cã tsi nu shteam atsea, cã eu totna aveam contactu cu tati shi anda nã avdzam shi di Beligrad, nji li spuneam, atsea, nu shtiu cum nu vinim pi muabeti, ta s-nji spunã shi nj-eara strãmbu, nj-eara strãmbu anda nvitsai cã shi tati eara aclotsi, a nu aveam faptã muabeti ti atsea. Dapoaia shi el vini tu Beligrad shi nã cunuscum shi earam shi la Zoran Plascovici shi cu alantã shi cu Fãnitsã Dica shi cu multsã altsã activishti aclotsi aveam colaborari. Ghini cã aflash cadrul, cã pistipsescu cã fu multu mushat momentul. Da, da, atseali contacti suntu dealihea di mari simasii, di mari valoari. Dzãtsem, cãndu earam activã aclotsi tu Sutsata Sãrbeascã Armãneascã, adrai contactu, mi cunuscui, earam nai ma tinirã, cu tuts aveam bunã colaborari shi tora di anda u adrãm sutsata Integra Now, noi him unica sutsatã armãneascã cari adrã contractu shi colaboreadzã cu nai ma analtã institutsii shtiintsificã tu statlu a nostru, Academia Machiduneascã di Shtiintsã, shi atsel proiectu armãnescu easti ligat cu Academia Sãrbeascã di Sãrbii. E, aclotsi tu sutsatã, activ tu atsel chiro eara unã doamnã, Ljiljana Gavrilović. Ea eara etnolog tu atsel chiro shi tora easti shi profesoarã la Facultatea di Filozofii. Shi cãndu u adrãm atsea ligãturã, nã spusirã cã shi ea easti tu ahtari, tu timlu tsi lu realizeadzã aestu proiectu, multu mi hãrsii shi dinãoarã dapoaia nã aflãm shi pi mrejili sotsiali shi nã turnãm niheam tu tricutlu shi tora him buni soatsi iara, nã aflãm diznou shi ashitsi. Mea cã nã agiutã tehnologia adzã. Cama ghini s-tsãnem ligãtura. Avem unã ntribari di la Vio, di la Viorel Cãrciun. Dzãtsi ashi: cãts armãnj mindueshti cã va s-hibã misurats ca armãnj shi cãts suntu dealihea? Cãts misurats, cãts dealihea? Shi cãtse ari armãnj cari nu vor s-angrãpseascã ca armãnj? Ashitsi. Videts, atsea ntribari multi ori s-bagã shi eu minduescu cã canã nu poati s-spunã cãt dealihea real ari armãnj. Eu mash pot s-dzãc cã atsea tsi eu shtiu cã ma multsã di 10.000 di armãnj au tricutã mash tu redactsia. S-cljamã, nu poati s-him 9695, cum easti tora ofitsialã informatsia ti armãnj, ma sigura him ma multsã, Tu aestu momentu ari activishti tsi dzãc cã him vãrã 160.000, altsã dzãc, nu, ma multu di 90.000 nu him. Tora la aestã registrari, ari activishti cari ashteaptã cã numirlu a armãnjlor va s-hibã 40.000. Mini dzãc cã ashteptu sigura s-creascã. Cãt va s-creascã, nu pot s-spun. Statistica, ca shtiintsã, nu ari, praxa pãn tora nu ari spusã cã ari vãrã mari crishteari a informatsiilor cãndu adarã statistica. Ashi cã va s-hibã ghini cara s-inshim tora 40. Eu pistipsescu cã va s-him ma multsã, a ntribarea ti tsi mini minduescu cã vãrã nu s-spuni. Avem experientsã cu, dzãtsem, persoani, muljari patriarhalã, cari easti shi cu tetovaji pi mãnjli, tsi li ari bãgatã shi pãpãnjlji a ljei pi mãnjli, tsi multu zori zburashti shi machiduneashti, s-him ahãtã tsi easti cu armãnamea, easti tu ilichii, shi la registrarea di soni anlu 2002, dzãsi s-u ngrãpseascã, colega mea eara ca registrator, dzãsi, ngrãpsea-mi machidonã. Shi ea nu vrea s-adarã presii, cafi un cum s-ducheashti shi tsi va s-ngrãpseascã. Ama s-ciudusi shi u ntribã cã u cunushtea, cã eara soi. Dzãsi, cãtse, dzãsi, cum tini machidonã, cãtse? Dzãsi, nu voi s-aibã problemi dapoaia featili a meali. E, oaminj cari nu suntu, dzãtsem, informats, cari nu au multi informatsii, ma tricutili generatsii, poati s-hibã, dzãtsem, di fricã. Tsi tora tu chirolu di adzã, dupu ahãntsã anj di democratizatsii, minduescu cã fricã canã nu ducheashti. Di altu aspectu, am contacti cu multsã tiniri armãnj, cãndu va nã cunushtem, shi eu va lã spun cã escu armãnã, shi elj cu mari mirachi spun cã suntu armãnj, i cã au mash tsiva armãneascã. Shi nji dzãc cã noi la registrari nã spunem ca armãnj, i cã va nã spunem armãnj. Ma eu minduescu cã poati s-facã shi atsea, di atsea tsi him ahãnt incorporats tu societatea, tsi him ahãnt loiali, tu momentul cãndu easti registrari, poati s-dzãcã cã nu e importantã, una easti, bagã-mi machidon. Poati shi atsea s-facã. Eu pistipsescu cã tora dupu campania shi dupu ahãntsã anj di democratizatsii, cã nu ari canã s-u adarã atsea, ama ia s-videm chirolu s-treacã, s-dipiseascã registrarea shi va s-videm cãt va s-inshim. Ma mi hãrsescu atsea cã di aspectul di malverzatsii, cu aestu modus tora cum va s-facã registrarea, nu ari loc ti malverzatsii. Schema cãts inshi va nã spunem cã him armãnj, ahãts va s-him. Ashi pistipsescu eu. Haristo cã nã dzãsesh niheam cã va lipseashti s-shtim un di alantu tsi adrãm. Lipseashti armãnjlji dit Romãnia s-shtibã niheam tsi adarã armãnjlji dit Machidunii, cari suntu minduerli a noastri, ti tsi avem sinfer, tsi gaile avem, tsi lucru nã intereseadzã, dzãtsem. Vream s-ti ntreb niheam, nã dzãsesh cã earai tu Frãntsii. Shtiu cã earai tu Frãntsii, nji pari cã la anlu 1989, nu? Di multu chiro. Shi vream s-ti ntreb cum fu ti tini aestã cali cãtã Frãntsii, cãndu yineai dit unã vãsilii sum comunismo. Cum fu? Cum tsã pãru Frãntsia? Ashitsi. Videts, sora mea tsi easti di mesi, ea dipisi limba frantsuzeascã, ea easti profesoarã pi limba frantsuzeascã shi ea s-dusi 2 anj ninti atsea ca jeune fille au pair, ta s-tsãnã ficior, ta s-anveatsã shi limba, niheamã ta s-praxã, s-anveatsã. Shi mini vream shi eu s-nergu, ghini ma iarã, dada mea cama eara ashitsi patriarhalã, dzãsi, iu va pitritsem, atsea easti tu lumi, alargu easti. Ama tati, cum vã dzãsh, cã eara cu vizii shi cu minti dishcljisã, multu nã sustsãnea shi multu bãga accentul pi educatsia noastrã. Nai ma mari sorã eara ngrãpsitã la facultatea di electricã, electrotehnicã, frati-nju, ma dupã atsea ea s-mãrtã, a voi s-dzãc cã tu idyiu chiro, tu un chiro, tuts earam la studii, nafoarã di Shtip, sor-mea eara Scopia, frati-nju eara Leskovats, tu Sãrbii, a eu tu Beligrad. Shi tora mi ntreb shi vãrãoarã nji dzãc, cum putea tati tutã atsea s-u anvãleascã cu finansi. Dispeti cã eu yineam acasã pi 2 meshi, eu lipsea s-nji da pradz ti 2 meshi, atumtsea nu avea shi tsi transfer cu carti, tsi cã tora cum ari Visa, icã Mastercard, icã cum easi tora lishor. Shi ghini ma, adra tsi adra pãrintsãlj a noshtri, elj tut nã afla finansi. Shi dupã anda dzãsh cã shi eu voi tu Frãntsii, dzãsi, tati, va s-aflã pradz, dzãsi, tini mash vedz s-aflats aclotsi familii. Shi anda nershu aclotsi, shi sor-mea nj-agiutã, ea eara aclotsi shi eu anda s-agiundzeam, ea lipsea s-toarnã. Shi aflã agentsii, nj-aflã familii shi nershu eu tu ambasadã tu Beligrad, shi dzãc, va s-nergu, am carti di garantsii, di familii di Frãntsii, di Parigi, va s-nerdzem Bandol. Shi atsel tsi lucra tu ambasadã dzãsi, Bandol? Pa tini shtii, dzãsi, cã atsel easti naima luxuzlu loc ti turishti, mash ti elitã tsi s-dutsi. Dzãsh, io tsi ghivãsii, cã atumtsea avea di alti informatsii shi tsi aflam, nu avea, cã tora pi Google tut s-afli. Dzãsh, io avdu, dzãsh, cã atsel easti njic cãsãbã pi sur la Côte d'Azur, cum dzãc elj. Shi dzãsi, da, atsel easti, dzãsi, loc turistic, cari iarna ari mash 5000 di inshi. Ama veara easti, dzãsi, 13000 di turishti, shi atsea easti loc mondial, s-cljamã. Shi eu dzãsh, nu shteam, dzãsh, va s-videm, sigur e mushat. Shi anda nershu, aveam atsea tinjii, earam la familia Michel, Joël shi Daniel Michel. El lucra, eara secretar general di la Assemblée Générale. Deci, omlu aclotsi lucra, a mljearisea a lui Daniel, ea lucra, atumtsea nica eara Comunitatea Europeanã, nu Uniunea Europeanã. Dapoaia s-lãrdzi, atumtsea tu Comunitatea Europeanã mash shasi stati membri eara, shi ea eara traducãtor ofitsial pi tuti limbi ofitsiali a Comunitatiljei Europeanã. Shi anda nershu aclotsi, dealihea, nj-eara zori aoatsi la tuti competitsii tsi nidzeam ti limba frãntsuzeascã, lu amintam loclu prot, shi pi nivel di ahtari comunã, shi pi nivel di Republicã di Machidunia. Ama anda nershu aclotsi, elj multu agonja zburãscu, altã turlii. Shi nu puteam, unã stãmãnã nj-eara zori, shi lã dzãtseam, eu va s-zburãscu shi s-alãtusescu, voi spunets-nji, corectats-mi, adrats corectsii shi eu vã u diftursescu atsea. Shi vrets voi arãdets, icã nu, ama eu va s-adar ashi, cã voi vinj aoatsi ta s-anvets limba. Shi multu mi apruchearã, shi cã avui tihi s-escu aclotsi tu unã bunã familii shi alantu an dapoaia iarã la elj earam un mes shi nica un mes tu altã familii, a lor sots nj-aflarã. Dapoaia alantu an earam Avignon shi ashitsi unã mari experientsã, tsi putui s-nergu aclotsi shi u anvitsai shi limba. Tsi mushat, shi aestã easti unã urnimii dip bunã ti cafi un di noi, cã vrem s-anvitsãm anglicheashti, ghermãneashti, armãneashti, tsi vrem s-anvitsãm, aestã easti, s-nã arcãm ninti, s-zburãm shi s-dzãtsem anãntor, anda adar alatusi, dzãtsets-nji cum easti ghini, eu va s-anvets, ama lipseashti s-nu tsã hibã fricã, s-nu ai fricã, s-ti aruts. Ashitsi, ashitsi. Ia, ti atsea dzãc, mash ninti shi voi, tinirlji, cum lucrats tora, cum vã vedz, shi cu mari entuziasmu shi cu mari vreari, s-cljamã, nu vã shutsãts nãpoi, dutsets-vã mash ninti, atsea urnimii u dau shi la featili a meali, voi hits tinirlji, voi hits yinitorlu a nostru shi mi hãrsescu cã ashitsi cu mari vreari lucrats ti armãnami. Cã zburãsh di featili a tali, avem unã ntribari di la Daniela Costea, cari dzãtsi, vãrã di featili a tali ari doarã s-hibã jurnalistã, i va s-hibã jurnalistã, i vor altu tsiva? Nu, nu. Tora ti tora nu spun ahtari vreari. Dauli suntu, marea dipisi facultati ti economii, alanta easti tora anlu 2 la facultati ti economii, marea featã s-ngrãpsi la facultati ti economii la Universitatea di Stat, anlu 15. Shi tu atsel chiro shi aveam mini contactu cu vãrã di profesori tsi suntu, un di elj eara shi Crushuva, anda earam ti 10 dzãli di Republica di Crushuva, nã strãvãsim cu domnul Tachi Fiti, cari eara profesor aclotsi, eara shi prezidentul pi Academia Machiduneascã ti Shtiintsã shi Artã. Shi nã strãvãsim, dzãsi, tsi adrats, cum, dzãsh, ia, feata u ngrãpsim la facultati ti economii, dzãsi, cari smersh, cari sectsii. Shi dzãsh, aleapsi e-business. Business electronic. A, dzãsi, atsel easti multu perspectiv. Dzãsh, pã shi noi ashi avdzãm, ama nu shtiu cum va s-hibã. Shi feata mea spunea, dzãsi, va s-caftã multu ahtari, dzãsh, tini tsã shtii cama ghini. Shi di anda dipisi, ti shcurtu chiro aflã lucru tu unã xeanã firmã di Londra, aoatsi lucreadzã, shi easti ifhãristisitã cu atsea, eu lji dzãtseam cã s-caftã cama ptsãn pradz, dzãsh, cã poati s-nu ti aproachi di atsea ispeti, cã s-caftã multu, shi ea dzãsi, tsi, mamã, dzãsi, mini mi caftã tora alti trei companii. Dzãsh, cari ti caftã tora tu chirolu di adzã, ahãti zori ta s-afli tini lucru, tini dzãts, cum nu, dzãsi? Ea dzãsi di Philip Morris, dzãsi, idyea shi tsi am e-mail-ul, mi caftã. Di alti companii, tora s-nu li aduc aminti, nu importantã. Zborlu nj-eara cã dealihea aleapsi tu ndreptu chiro, aleapsi unã bunã profesii, cari easti dealihea perspectiva. E, tora shi feata njicã, shi ea easti pi idyiul smer, idyea sectsii, pistipsescu cã shi ea va sh-aflã bun lucru, tsi va lu faci, cãndu va lu lucreadzã, ama ti jurnalism nu au ashitsi interes. Nu ari tsiva, e ghini cã sh-aleapsirã zãnatea lor. A lor, ca. Shi eu dzãc, ghini easti cã nu vor s-hibã jurnalistã. Tsi cara cã eu voi atsea, s-lucredz atsea profesii shi nu ari s-u alãxescu pute tu bana mea, ama easti ghini tsi nu ari s-lucreadzã. Cã cafi un lucru shi ari shi greutati shi ari shi buni lucri, lipseashti om s-li aproachi dauli. Ashi easti, shi eali suntu feati apufusiti shi va sh-aleagã eali tsi shtiu ma ghini. Ashitsi. Tora nã apruchem niheam di soni, ama vream s-ti ma ntreb un lucru, vream s-ti ntreb desi ai vãrã yis tsi nica nu s-featsi dealihea shi poati vrei s-lu fats dealihea tu yinitor? Ashitsi. Pa, tora tu chirolu di soni nj-easti atsea ca unã vreari, pi ningã aestã tsi u lucrãm, noi cu bãrbat-nju lucrãm shi multi alti lucri shi oaminjlji tsi mi shtiu, shtiu cã u lucredz atsea shi, dzãtsem, lucrãm shi alti lucri di sfera di economia, cu business-lu shi avem nãdii cã, ashi am dzãsã cã cara s-amintu multsã pradz, ama dealihea multu pradz, voi s-adar unã casã armãneascã, un institut, ama eu s-u adar atsea cu bãrbat-nju a meu shi nj-easti mari vreari atsea, di ispeti cã di anda escu eu tu ntribarea armãneascã. Atsea nu e a mea idei, atsea easti unã veaclji idei ti cari s-alumta nica protslji activishti shi atsea easti dealihea mari lucru tsi u deadirã shi ca idei, cã, dzãtsem, tu sfera di business lu dzãc cã totna naima plãtitã easti ideea, nu lucrãtorlji tsi va lu dipiseascã atsel lucru, ma ideea naima multu easti. Ashi cã atsea tsi u deadirã ca idei activishti cama tricuts, easti cu valoari fãrã sinuri, ama nj-easti vreari mari ta s-adar un ahtari obiectu, mini acasã am multi cãrtsã armãneshti, multi CD-uri, multi emisii, shi minduescu cã aclotsi va s-poatã s-adunã tuti atseali, noi nã alumtãm atsea statlu s-nã u da, ama tora ti tora atsea easti zori, poati s-hibã vãrã multiculti casã, iu va s-hibã prezentsã tuti comunitãts tsi bãneadzã tu Machidunii, ama eu voi unã casã armãneascã. Atsea u avem tu Gãrtsii shi totna mi hãrsescu, ashitsi cãndu va nj-spunã vãrã shi aclotsi easti multu bunã adratã shi cu muzei, ashitsi voi unã casã aoatsi Scopia s-adrãm. Ama va s-videm atsea, va s-videm. Atsea nj-easti vreari mari. Nu numa armãnjlji, dicãt dzãtsem shi noi, s-ai tihi s-amintsã multsã pãradz dinãoarã ca s-adari casã. Da, Dumnidzã, shtii cum dzãc eu? Eu dzãc ashitsi, pãnã oaminjlji, dzãtsem, pesimishti shi optimishti. Eu escu ahtari caracter, tsi pãnã oaminjlji pesimishti shi optimishti s-ancaci, icã spun, tsi easti ndreptu, desi easti chelchea giumitati goalã, icã giumitati mplinã, eu dzãc, eu u biui. Ashi cã eu nu mi ocupedz cu vãrã detalii, ahtãri lucri, eu escu om di actsie, om cari li realizeadzã lucrili shi cara s-mi acats di vãrã lucru, nu lu las nidipisit. Poati vãrãoarã shi pi a mea s-nji izducã lucrili, ama u dipisescu pãn tu soni, cã dzãc, mi acãtsai di atsel lucru shi va lu dipisescu. E tora, sãnãtati. Ashi easti, sãnãtati s-hibã ca s-putem s-li adrãm tuti. Ashi. Tora, trei ntribãri dip shcurti, tu bitisitã. Vream s-ti ntreb desi ai un zbor armãnescu tsi tsã ari hari naima multu. Zbor armãnescu. Mutrea, tora dinãoarã va tsã spun protlu zbor tsi nji vini tu minti, s-dzãtsem, easti tinjii. S-cljamã zborlu tinjii, nu cã vãrã lu tinjiseashti, poati atsea nji easti chefi, atsel zbor lu voi. Nu, nu, cã zbor, cãndu lu spunj, easti shi vãrã turlii moali, cãndu cu vreari s-spuni, easti om multu tinjisit. Aestã persoanã ari tinjii cãtrã pãrintsãlj a ljei. Adicã, zborlu tinjii nji easti multu mushat shi, dzãtsem, poati aoatsi va u adavgu shi va-l bag shi zborlu pirifanii. Dzãtsem, shi atsel nji easti aproapi cu tinjii, cu atseali dauã zboarã shi tsi pot s-li aleg ca multu mushati ti mini. Ai vãrã mãcari armãneascã tsi tsã ari hari multu? Mãcari armãneascã, mama di totna adra piti, shi pitã vinitã, shi pitã cu oau, shi pitã cu prash, tuti pitili adra, ama eu pute nu vream ashitsi. Mãcam, ama pute nu nj-eara pitili atseali tsi li voi. Shi anda mi mãrtai, shi atsi nji dzãtsi, ea nji dzãsi, ti aestã sãrbãtoari, mama nã gri pi prãndzu, va s-adarã pitã di lapti. Shi eu dzãc, „Aua, pãi eu nu mãc pitã. General, pitili nu li voi.” „A,” dzãsi, „mama, cum va, dzãsi, aestã pitã, cum u adarã, sigura va u vrei.” Shi dzãsh, „Nu, va s-nãrdzem, shtii, va adrãm, ama,” dzãsh, „s-shtii cã pitili nu li voi ca piti.” A, cumnata mea easti machidonã shi ama multu agonja nvitsã armãneashti, multu mari tinjii ari shi cãtrã armãnami shi totna sh-da sustsãniri activitãtslor shi anda neashim, nji bãgã s-acrã pitã shi eu dzãsh, mash tsi bãgai ta s-gustu, ta s-duchescu ashitsi, ahurhim s-mãcãm tuts shi eu dzãsh, „A, multu bunã pitã.” Shi ea nji dzãsi, „Bunã-i pitã,” dzãsi, „ama,” dzãsi, „s-videm cãtã va s-alash tu cingu.” Cã dzãsi, „Cumnata ta, anda vini,” dzãsi, „vidzum cãtã alasã tu cingu.” Shi eu nu shteam tora desi alasã icã nu. Shi eu u mãcai tutã, cã dealihea eara bunã. Shi dzãsh, tora spunets-nji, mãcã cumnata mea, ma nu? Shi cumnata singurã nji dzãsi, mãcai tutu shi repede cãftai. Voi s-dzãc cã dealihea multu bunã pitã adarã soacrã-mea shi atsea nj-easti nai ma mushatã, ashitsi, di spetsialitetili armãneshti. Shi pita vinitã di mama, dzãtsem, cama multu di tuti pitili tsi li adra, pita vinitã u mãcam, aestã di soacrã, pita cu oauã. Shi ai vãrã cãntic tsi tsã ari hari, cãntic armãnescu? Cãntic, ashitsi, eu cãntitsli armãneshti tuti li voi, tuti nji suntu buni. Featili multi ori nji dzãc cã, mamo, cãndu eshti acasã, ta s-ti relaxedz, dzãsi, s-ligheats tini muzicã shi ashi chistinipsea la apartamentul. Cu muzicã, a nu fãrã muzicã, cã e ma lishor. Shi eu dzãsh, mama, eu li voi cãntitsli, ama dzãsh, vãrãoarã atsea cã escu pidipsitã shi nj-ambudiseashti. Shi cara s-lighescu, s-lighescu cãntits armãneshti. Ama ashitsi dzãc, vãrã cãntic ahoryea s-aleg, nu am vãrã cãntic, tuti nji suntu mushati, shi vecljili cãntits armãneshti, shi aesti nalili componati cãntits, ma cã tsi soi di muzicã ascultu, atsea tsi mi relaxeadzã, tsi voi s-lighescu, suntu shansonili. S-cljamanda s-lighescu shansoni, ashitsi mi relaxedz shi dealihea pot s-mi discurnu. Cãt shi s-escu pidipsitã shi psihic shi fizic, cu shansonili mi relaxedz. Desi nj-aduc aminti ghini, shi tini ai angrãpsitã un cãntic ti la festivalul Fãntãna di Malmã, nu-i ashi? Da, da, da. Eu angrãpsescu shi poezii, dzãtsem, shi tu chirolu ca scular, cãndu earam, angrãpseam poezii, aveam shi premii amintatã. A tora la anlu 2002, la Fãntãna di Malmã 2002, u amintai prota premii ti nai ma bun textu, Fara armãneascã. Cãnticlu lu cãntã Maria Gãlãngi. Ashi cã, ashi angrãpsescu shi poezii shi cãntits. Multu mushat. Haristo ti chirolu aestu shi ti apandisli aesti shi ti tuti pirmithili aesti mushati pi cari nã li dzãsesh. Ti mini fu mari, mari harauã aestã muabeti, ti atsea cã vidzui, cum dzãts tini, cu zborlu cari tsã ari hari, un om ahãt tinjisit, cu ahãntã energhii, shi ti mini aestã easti unã urnechi, anda pistipsescu cã nu para ma am energhii, lipseashti s-nj-aduc aminti cã s-poati, cã mea cã tini adari ahãnti lucri shi tut cu energhii shi cu vreari ti muabetea ti alantsã shi cu vreari ti armãnami. Ashi cã haristo multu cã vrush di vinish. Alexandra, haristo multu, nj-eara dealihea mari tinjii tsi mi cãlisit. Tuti proiectili tsi li adrats voi, eu li mutrescu, li ved, mi hãrsescu cã tuti atseali tsi li adrats suntu cu unã valoari mari. Shi proiectul tsi eara cu Zburãts armãneashti, cã shi armãneashti nã undzeashti, shi aestu proiectul media, Armãneascã Media, suntu lucri cari alasã semnu shi alasã tor shi pistipsescu cã va li continuats aesti lucri, cara s-minduits cã vãrã turlii pot shi eu s-agiut ti tsiva, totna putets s-nji spunets tsi pot va s-agiut. Mi hãrsescu cã mi tinjisit cu atsea tsi mi cãlisit. Nu shtiu desi va nji pistipsits, ma ninti interviulu earam shi emotsionatã, cãtã shi s-earam eu cu experientsã, cã mi si pari cã shi emisiili cãndu li ahurhescu, li dutsem live, vãrãoarã mash tsi ahurheashti shpitsa shi inima ahurheashti s-nji batã cama agonja. Ti tsi, cã minduescu cã om cari easti responsabil, totna mindueashti cum va s-easã. A njia nj-easti importantã cathi unã emisii tsi u adar s-hibã bunã. Ashitsi shi aestã nj-eara ahoryea tinjii, lucrul a vostru easti multu serios, vã or multu succes shi mash ninti, cum dzãsh, totna s-vã ducã ninti, atsea tsi voi vrets s-u agiundzets, nu vã shutsãts nãpoi, zboarãli di oaminj, cara s-hibã negativi, nu li aprucheats. Ti tsi cã vãrã cara s-spunã zboarã negativi ti voi, voi cara s-li aprucheats, va vã demotiveadzã. Ma cara s-nu li aprucheats, atsea s-toarnã la el, cã cum eara pirmithlu cu Mahatma Gandhi. Ashi easti shi pistipsescu cã easti multu ghini s-bitim cu urnimia aestã, s-nu mutrim la zboarãli negative, s-him omlu atsel tsi bea chelchea dealihea shi nu ma dzãtsi easti mplinã, easti goalã. Ashi, nu, ashi. Aestã nu ari, nu angreacã, nu ari simasii. Shi, ashi, tsãnem tu minti urnechea aestã cã ghini easti cãndu tsã adari lucrili cu profesionalismu, acã aestã va s-dzãcã cã ai niheam emotsii ninti di lucru. Ma emotsiili suntu buni, cãtivãrãoarã. Da, da, atseali suntu emotsii pozitivi shi totna cãndu om ari ahtãri emotsii, totna emisiili es buni. Atsea u am di experientsã duchitã shi tuti emisiili, dzãtsem, tsi li dutseam live, dupã atsea cãt shi s-aveam emotsii, emotsionats s-him, dapoaia tutã atsea inshea multu mushat. Ashi minduescu cã easti shi aestã emisii, atsea tsã or ahoryea di ispeti cã tini profesia ta nu easti jurnalistã, ma dealihea ntribãrli suntu ashitsi ca un dealihea profesionalistu, jurnalistu, s-veadi cã ti andripseshti vãrã ntribãri, pot s-dzãc cã canã nu mi ari ntribatã, multi ori tu mediumili cãndu him oaspiti, nã ntreabã ti unã activitati icã ti alantã activitati, ti a mea banã privatã, pãn tora nu am datã interviu, aestã easti prota, mi hãrsescu tsi u dau la voi shi vã or nica multu succes shi s-vã tsãnets shi ma nclo voi, atsea tinirã generatsii, cari lungu chiro lucrats deadun shi adrats dealihea mãri lucri ti armãnami. Haristo, Iana, ti zboarãli aesti mshati shi haristo shi a mutritorlor, tsi shidzurã pãn tora cu noi shi s-nu agãrshascã cã shi gioia cari yini va s-hibã altã muabeti shi avem nãdia cã va lã aibã hari. Ashi cã unã searã bunã a tuturor. Haristo! Haristo nica nãoarã, ncljinãciunj pãnã la tuts!